Agung Déwa Ratu. Di kéné-kéné ba lantas iraga dadi panyeroan. Yén orang liang nak liang, yén orang sepet nak misi masih sepet. Apa krana kéto liang ngiring Ida Déwa Agung Istri jegég ten kadi-kadi. Kéwala lantas sepetné beneng jani, Ratu. Ada anak ngidang ngematiang macané. Ratu, jenengné Ratu. Kéngkén jeg cara lasan. Kulitné Ratu kakad ungkah cara dongkang. Salingké masanding sareng Ida Déwa Agung Istri, kadi rasa ngajak iraga gén ba sing cocok. Sing nyak serasi. Nah, miribné ya madan jodoh. Né tuah kraos sing joh kelawan ing doh jani ketemu, Ratu. Ngasosok nyangkep. Kadék, ngejuk kadék kembar. Ngratu Déwa Agung, Déwa Agung. Medal Palungguh Cokor Déwa. Titiang nyanggra, titiang nyanggra ris pangrauh Ratu. Ngrambet dalam, ngrambet dalam. Paliwara titiang Ratu. Lah kénak apa mangké? Iya, tu ngiring pangardikan sira Hyang Makamuni. Dong dadosné mangkin Ratu ngiringang tel pawecanan Ida anak lingsir, mangkin Ratu jaga makerab. Samangkana, samangkana Ratu. Padalem titiang Ratu, yén kénten dek parekné Ratu jenengné jelék sajan Ratu. Apa daya tiki pawarah sira Makamuni? Aini, yén sampun nyependikan anak lingsir, margiang Ratu margiang. Sakéwanten yén sampun suwunné Ratu masakapeng, tiang jeng ngaturang ipun ajeng-ajengan. Kejin tiang pradan Ratu. Pangencol, ujar peteg Ratu. Aiwa samangkana, samangkana. Inggih, yén sapunika raris, raris Ratu. Padalem titiang Ratu. Wang ya, ngarang ya. Madep ganda layuk. Arwah sekarang, oh, aku rasakan tak punya istri, rasanya kesepian. Tiada tempat untuk mencurahkan rasa rinduku serta kasih sayang. Barulah satu bulan diriku ditinggalkan. Aku sudah tak tahan dicekam kesunyian. Ya Tuhan, tolonglah hamba-Mu kini. Bang Tani, Bang Tani, mengapa enggak pulang-pulang anakmu, anakmu? Panggil, panggil namamu. Bang Tani, Bang Tani, mengapa enggak pulang-pulang anakmu, anakmu? Panggil, panggil namamu. Dua kali puasa, dua kali lebaran, abang juga gak pulang, sepucuk surat gak datang. Dasar kau keong racun, baru kenal sudah jadi. Dasar kau keong racun, baru kenal sudah ngajak tidur. Asar kau racun keong. Sudah tidur baru ngajak kenal. Ujang pelih. Nak kiong racun, sing racun, racun kiong, sing kiong racun jadi ciro. Wah, kéngkén kena wah magending nak bungut wangon, wah magending wah taén sing gila bungut cia. Di bawah nyilih bungut cia, wah sing kodak ban wah ngaba bungut cia. Yang itu. Bungut cia cara bungut buaya bungut cia. Lén wah nak bagus ngundang wah bendik. Ci sing nawang masalah wah. Masalah singkat. Wah stres enot. Ini stres apa? Kuran wah mulai mulih nih kuran wah. Ngambul kuran wah not. Jangan boleh. Mirip ya sing setuju atene sing kodak idup ajak wah. Sing ngidang idup ajak wah. Ning ranang kuran sing ngidang idup ajak ulan kan. Wah, bo merasa doang tiban wah bo nganten. Jet kayang jani sing lah panak not. Sing lah panak, Cik. Eng. Cik sing lah panak. Kuran wah sing lah panak, wah mula sing lah panak, kuran wah. Cik sing lah panak di. Sing bisa ngae, Cik. Mandian wah sing bisa ngengken. Wah bang ngae, Pok. Ah. Ken bawa, Cik. Mek, yang jan. Sing artine kuran Cik jubang. Eng, kuran wah normal, wah normal. Men karena Cik sing lah kuran, artine kuran Cik sing lah panak ulang kengken. Ulian wah jejeh. Jejeh apa? Wah liu baca-baca wah di surat kabar, mabale wah di TV-TV, ada anak yang terlantar akibat hubungan gelap. Wah jejeh lah panak, ya welah panaknya, ya bongok uang lah panak, entung panak wah keduka ada tu jejeh wah. Jejeh gitu di. Hubungan gelap. Akibat hubungan gelap pikir wah. Maksud ci hubungan gelap dong kan? Wang lah kuran nang atene wen wah matemu lemahne wah sing juari. Wang le gae lemahne wah matemu petang jak kuran wah, mademen wah jak kuran wah, wah jejeh hubungan gelap. Bingung wah ben jadi. Maksud ci itu? Ngerti ci hubungan gelap? Apa pada ulung hubungan gelap? Hubungan gelap artine hubungan petang-petang. Paling tau jejeh wah yang lawa panak, entung panak wah, pojol ngalah panak, panak bebinjat orangnya hubungan gelap tu. Badah, ci sing ngerti ci ne. Ujang warang ci sing ngerti. Hubungan gelap tu artine hubungan yang terlarang. Sing yang hubung peteng bedek. Ten konyang nak hubungan peteng sing konyang panak nak panak haram dan itu. Artine hubungan gelap, artine hubungan nak memitra dan itu. Ganti nak janda, ganti yang bebeling artine sing ada nak kawin tu dan hubungan gelap dan itu. Oh, kaden wah hubung gelap, hubung sing melampu no. Berarti sing dadi wah ngai panak. Dadi. Ah, banyak banget panak nih. Kebetok wan cari bot ang wah panak, kok wah ngai panak. Gitu, gitu, gitu. Ilmu blok nanti ya. Apan jani ada karya? Karya dan tu. Karya artine pemadakan ida Dwagung Bocok. Dwagung nyen? Dwagung Bocok. Dwagung Bocok nyen. Coba Dwagung Bocok nebungut lanyuk cerci tu. Wali bidan wah dadi dini marang kain, sebab dadi raja, jani yo teko nyen cepok ngidang macam-macam, yo dadi raja. Tu masih cemburu abana. Ore de jani lantas ke Dwagung Bocok untuk menghibur. Apa hibur? Gending yuk. Apa gending? Apa nya sing tu? Ci magending, wah ngerti. Yang cara kekawin, Cina makekawin, wah ngertos. Gending apa? Gending ci bahasa Indonesia, wah bahasa Bali. Gending jenek. Gending mah surip. Gending apa? Tak kenong. Oh gitu. Nah, nah, nah. Ya gitu ngerti, ngerti, wah ngerti, ngerti, wah, aduh, ngerti. Wah, cing orang ngerti kan bulan pitung dino bungut kemi-kemi itu. Ini buat ciri jelema kuas, nih jelema kuas. Begini, wah, bahasa Indonesia. Wah, bahasa Bali. Oke, oke, oke. Mulai. Nen malu, nen malu, malu, nen malu, wangi ingat, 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 dulu. Tek, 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 tek. Engken wah ngerti entek entek tu. Cara entek talan kene Cina tu. Sing konen berangkat tu. Nah. Tek, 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 tek. Gendong ke mana-mana. Tek, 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 tek. Gendong ke mana-mana. Jag, jag, gel, gandong, engkal kijo, kijo. Jag, jag, gel, gandong, engkal kijo, kijo. Cek. Ayo going. Oke, I am walking. Wes, ada di tunung, weng. Awas, tai miseng. Ini apa tuh, tuh, ini tuh, tuh, tuh. Jek, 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 jek. Engken. Jang siap kini. Jek, jek, batis wah mekilit, non, batis wah mekilit. Beleg ning cito. Mun gending ci wah sing ngerti. Itu bahasa Inggris sedan tuh. Wah sing ngerti bahasa Inggris, ajak ci wah bahasa Inggris. Apa tawang wah? Dojo bahasa Inggris kadi rasa bahasa Bali kan wah sing lengkap panawang. Belajar dia masuk dia sekolah. Bangken. Bang duag. Yén bang wah duag kéngkén? Dadi pegawai. Pegawai apa? Pegawai negeri. Nyén wamang dadi pegawai? Aling bodo. Cara jani yén sing lapis nyén kemang dadi pegawai. Yén sing ada nak gedang nas wah. Mara jani nak gedang jambot harus liu artiné to. Nang gedang jambot wah pang ada mara waman dadi pegawai. Wah kerang wah rin bawe wah ngedat nas wah nyén artiné nénténg jambot wah sing idang wah dadi pegawai. Cakap gitu. Wah terima bok nyén urin wah ngedat bok wah. Itu ke pertanyaan orang. Nah, ya gitu jadi lanturang, jadi lanturang, lanturang. Iraga dané cecé rauh sibusan ngajagang Bali. Artinya mabasa Bali harus tetap. Artinya sing belajar bahasa Inggris. Nah, artinya sing wang larang bahasa Inggris perlu masih itu. Yang penting kan raga pang ngerti Bali malu aja kan baru tet bahasa Inggris. Pang sing duag punya bahasa Inggris, bahasa Bali punya sinawang. Teko tamu jajagan teko peranda driving. Ulian bahasa Bali sinawang asarakan jani melajah bahasa Bali, utang bahasa Bali malu mara terus bahasa Inggris. Begitu. Ajagan Bali sawala budaya seni dan budaya nang ranang artiné tamu teko ke Bali. Asal bo ajag seni dan budaya, pasti tamu liu ke Bali. Asal sing ada seni dan budaya. Nyén orang cek ke Bali, kalau sing ada tamu. Begitu. Menikah jani. Ngigal yuk. Apa galang? Galang barong melu yuk. Jaleh. Wang lah sekan barong, sekan barong wa mak. Arti sing bukan betaraunya. Aing barong sing besupating tu. Ada senanu ken. Wis gitu jemak barong. Wah jemak barong lu antos sini. Wah ke gedong melu wah ke gedong. Encon di jemak barong eh. Nen. Anu ne sing not wah peran kuncine. Laling kuncine laling laling laling. Wah nu menek ne nu menek ne menek. Melah ulung cingin. Aing di ulung wah sing kengken. Sabuk wah betebel tenang kenci. Aing po wah sing ne po wah buku dosen ne not. Pai kengken masuk klian wane wah saing ayang wah dosen keng klian wane bah. Prikik de anu anu klian wane. Cik cik kengken itu pedeh tu pedeh tu pedeh tu. Aing wah sing pedeh. Ah, benot, benot, benot wae, benot wae jani kuncine. Dija ja kunci? Dini di kloset eh. Dini kloset atau sing kloset itu? Apa dan pengejak-ngejak batas tu? Keset aja itu. Atau bo tobo tobo. Jani barang-barang jak wah, barang jak wah, inggal jani barang. Mai alih barang, alih barang. Antos, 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 antos. Pang dain gelang barong po. Pang dain gelang barong. Pang aeng, pang aeng. Tenang ci, tenang ci. Baju jam, baju jam. Pang aeng. Apa sing not batu not? Sing nama tau dong hitam. Hitam apa sing not ya? Bonengeng nih, petang not anot. Oh, pangedo, pangedo. Wah, jadi barang mana? Engken sini. Adi kecok-kecok warung. Cik engken keraung sini, Ceng. Keraung ini. Udah lebang ke barong di jelingjing belum buka barong not. Ci jelema bebek ci. Udah warang ci bebek ci. Iya purin ci wangi gal barong. Menengken sebelah cetak lah bungut barong, bungut bah jepit barong not. Kengken ci bungut ci bas lantang. Sebelah cetak barong, bungut bah jepit gitu. Mungkin yén begitu ngang bungut. Harus kuat konsentrasi, waduh. Asal bungut barong ngang, bungut barong ngap. Yén ngap bungut barong, bungut barong ngang. Udah gitu. Gelat di bungut barongé to. Coba tak cegut barong kan pucik kia-kia wana so ginca tawan siap maban waé. Jani nyén bertanggung jawab né barong memem di jelinjing né. Bé, uyak ten sampi no cicing. Cing ora sing tanggung jawab. Wah tanggung jawab nyemak gén. Aduh, sing wah tanggung jawab kal memem. Ya, apa jani né? Cing itu, bang, bang, hitung sing itu. Salon apa yuk? Jangan salon. Anu nadi to, ada di soros-soros né pemanas to. Sing dadi to. Sing dadi to. Lah yén gitu, ayo né jani apa mulih ke gedong menatur. Jang itu disi ndut barong naé. Oh, yén bok ke gedong jang ndut barong teko kelian ben nyap atau ben mani tepuk barong ndut teng kadénnya di diana barong majalan. Badak, cicik cocok gitu dong sini. Ayo, ini yuk. Dole biar anu ben ras, pasti ngencol teko keliané. Ya, opak keliané kan. Kok opané sing kelian ngopak wah. Kelian anak lek kan wah. Nanti kita di kuran wah mitren kan kelian kita ketaron apa. Ayo, cicing, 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 teko yuk. Ayo, empat barong. Siap, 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 siap. Halungguh, halungguh, halungguh. Ayo, tiang ngiring, tiang ngiring. Mangkin pang macina kin titiang dados raja punapi antuk. Mun kéngkén nagih busanané luwih ning, tiang tan perlu busanané luwih-luwih. Anggén ciri bedik diastun ambang-ambang mesat di kita tiang kanggéang tiang. Wah, yan mangkana enak. Kasida ring sira bapa. Aduh, meneng-meneng ning. Yéki trima, trima sira. Ada pica bapa kelawan ning, panggon cihna dadi raja. Aduh, tombén asa magetu kéné-kéné sajan to. Lumaku, lumaku, pimpin ikanang jagat Panepi Siring. Sira Ulu Dawa matemaken ikanang raja. Nggih, nggih, atur anak lingsir, ya sapunika mamargi. Wah. Yatna, yatna, angamung ikanang jiwa pramana. Aduh, jani suba raga koné dadi raja. Hah? Dadi ya raja, kala panjak betlah mati amah macan. Nyén kadén pimpin jani man ratu. Nah, tumudiang tu sangetang, yang penting jani raga dadi raja, dadi murdaning jagat, ngisi gumi, pang ngidang ngetis sing panjak. Asal suba ngidang ngetis sing panjak, tu nemadan utama. Diastun iraga sing lah payah sané luwih, baju ané méwah, apa dané tu palinggihan ané méwah, motor ané méwah. Kangguang yang penting iraga suba ngidang nemadan sang murdaning jagat, ratu né utama, rat ngaran gumi, tu ngaran tunggal, nunggal lantas gumi, panjak jani pang bersatu, tu né kalalih mula sujati. Rasana para pangayah makejang dabdaban. Nah, jani bedeng kebisan sih. Kesaktian sih jani dengan. Apa mirip Prida Sarama Prai Bangcai? Adah, jelema tua teka mai ngapak-ngapak. Dong jeg Bandi lantas nglawan raksasa. Raksasa dini nak ngidam, ngidam kén buin bojog. Tungudiang aba bojog mai. Mulih né ba nyén, Kak, mulih waé. Nah, liun raos dé. Yén mula suanén cang lawan, dija kena sia. Pada, aduh, sajan nyalah nglawan anak tua. Nah, dija kena sia, jani lawan ya. Ayo, da majago reng. Engkén, masimpan jani lawan. Yén ja pelih né sing ngidang masaut, gebog nasné. Nah! Edeng, Pok. Yén maloneng, saya maloneng. Nah. Kelantangan apa, eh? Nén malu. Kelantangan ikut jaran, padang kén ikut bikul. Badah! Lantangan ikut jaran to nyén, Kak. Néna, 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 néna. 1-0. Ké lantang to, lantang ikut bikul, eh. Bani corang itu, yén bikul majalan di tanah kan ngantuk ikut tanahné. Ngantuk ikut tanahné kan, di tanah kan ngantuk ikutné. Yén jarané kan, kan magantung duur. Sing ngantuk tanah berarti kan lantang ikut bikul padang ikut jarané. Ah, 1-0. Nah, jani wah, jani Bang Pok, jani bener belek nasi jani Pok. Nah, sedengan. Apa dané selinding-selinding? Kelagi, kelagi, to kelagi. Dong betul, cebeng kelagi, to kelagi. Ndén nek malu pang pragat omong malu. Mara jagur betawang bardene to jawabne. Jani benjang. Nah. Kén gedé nang legu padang kén godél. Ada godél, godél. Nih, nih. 3-0. 3-0. Kén gedé nang to, gedé nang legu nu. Bani orang itu, yén sing gintang legu kan, mah gedén-gedén legu gitu deh. Yén godél, yén godél gedé sampi adane to dah. Nih, nih, dia kok kena, nah, dia kena, kena. Nah, wah jani. Apa nak cenik? Klipas, klipas, nak cenik nyilam ngaba jaum, klipas, klipas. Sing, sing to, sing to, Kak. Sing to, mun apa? Apa nak cenik? Blauk, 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 nak cenik nyilam ngaba topéng, blauk, blauk. Pura nak sing to, sing to. Apa nak? Nah, nak cenik cegak méméan gisiang, jan, jan, to jan. Mong ban jiwin jan, jan, jan. Silak mridian to. Jan, to yén jani sing ketuang, sing daya anggo. Yén to lawan aéng tekel nawakné kelab bungut kebes. Malun penyagur kan. Wah, lawan wah. Lawan, lawan. Eh, dia nang kowe, dia nang. Wah. Set, set, set. Ah, ana wong cilik. Busul mincit kita lebihan ka batang. Nah, ya mula sakti né lawan Pok, diastun cenik sing kéngkén, sing jejeh né. Ayo, lawan Pok, kecil-kecil cabai rawit né. Ayo, mintain Pok menjaga orang. Wah, yan prawira wanén, ya mula sakti. Uling dia, uling dia keblongin, uling duri silahkan. Oh, nén malu nggak katul sik. Ten, Pok, ah. Batuné paling gedé kan, Nggur. Amplongan! Tenot, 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 tenot. Engkén-kén. Uling duri. Tenot, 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 tenot. Tidak apa-apa. Uling siap. Tenot, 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 not, ne, not, ne, not, ne. Jet! Wong cilik antian wani kamu, bah. Ijo lakunan itu, ah.